يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Sabalun sudah, Allah mambaco nan partamo jo dulu. Ya. Apo arti e? Wahai. Alun sampai kilek, ya bana jo, Bu. Wahai. Ya. Wahai. Mancaliak sagalo makhluk ko sado e. Sabab Tuhan nan maimbau. Urang maliek. Baruak maliek. Kambiang maliek. Kabau maliek. Baa mangko maliek? Sabab inyo batuhan lo. Kan Tuhan nan maimbau. Ya, wahai, mancaliak kasadonyo. Kiro e ditaruih ne dek Tuhan. Ya ayyuhallazina amanu. Wahai urang-urang bariman, tamanuang kabau. Tamanuang kambiang. A nan kecek kambiang ka baruak, ruak. Bato manakua-nakua. A nan kecek baruak tadi mangko mancaliak awak ambiang. Dek hoi jo kecek Tuhan, tu mangko sato lo awak maliek. Kiro e nan diimbau e tu ndak awak doh. Urang baiman, tu mangko ambo lah manakua-nakua jo lai. Abau, abau, abau. Awak iyo manakua lo aja. Wak ndak ka mancaliak-caliak doh. Sabab awak ndak taimbau doh. Sia nan diimbau dek Allah? Urang bariman. Apo nan diimbau ne dek Allah ka dakek urang bariman ko? Kutiba alaikumus. Diwajibkan atas kamu berpuasa. Ka dakek sia? Ka dakek nan taimbau ko. A, jadi di awak tasarah. Kalau mangaku awak taimbau, puasolah. Tapi kok mangaku indak taimbau, jan cameh nan kawan awak lai ado. Tu ma nan manakua-nakua tadi. Ha, jan cameh. Kalau puaso awak, urang baiman kawan awak. Indak namuah puaso, nan kawan tetap ado. Tu makna indak taimbau tadi. Ha, kan iko. Jadi tasarah nan ndak bakawan jo urang baiman awak. Jadi, kalau nan ndak bakawan jo nan indak taimbau tadi, jadi pulo. Puji dan syukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangaji kito daripado alif, mambilang daripado aso, nikmat Allah sangaik banyak dibarikan kapado kito. Samanjak daripado batamu antara roh dengan tubuah, sawakatu kito barado di dalam kandungan ibu, sampai kini, yang namonyo nikmat Allah tetap jo kito. Bekolah awak ka mancaliak alam yang leba, pandang sajolah dahulu diri batang tubuah kito, sangaik banyak nikmat Allah nan tajali di dalamnyo. Sabagaimano Allah bapasan dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Di dalam diri kamu, kenapa tidak kamu lihat? Jadi Allah manyuruah kito mancaliak diri. Kanapo? Karano urang nan tahu kapado diri, itulah urang nan tahu siapo Tuhan. Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu. Barang siapa kenal akan dirinya, maka sungguhnyo orang itu kenal akan Tuhannyo. Dek tahulah kito dek diri, mako ka tahu kito dek Tuhan. Kok lai tahu kito dek Tuhan, simpang Rambai ka Sungai Rotan, kurang saketek dari sakilo. Kalau lai tahu kito dek Tuhan, alun digesek alah taraso. Kemudian, Salawat dan salam kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad seorang nabi yang sangat mencintai umat, malah lebih daripado diri baliau sendiri. Ibu bapak, satiok nabi-nabi ko ado ciek doa yang paling mustajab. Dibaco kini, langsuang diagiah kini, tu kakontanan doa. Seluruh nabi-nabi lah nyo baco doa tu di dunia, kecuali Nabi Muhammad. Alah tangga gigi ampek Nabi, nan doa ko ndak jo dibaco. Luko pipi Nabi, nan doa ko ndak dibaco. Di Taif Nabi digado, sampai manitiak darah ka batih kaki, nan doa nan ciek ko ndak jo baco. Datang malaikat Jibril, "Ya Muhammad Rasulullah, kan lai do di angkau doa mustajab? Batua ndak angkau baco, ya Muhammad?" "Wahai Jibril, sengaja doa itu aku simpan. Terus nanti ambo simpan, ambo doakan untuak umat, supaya mereka banyak masuk ke dalam sorga. Biarkan saya bermandikan air mata, biarkan saya bertumpahan darah, yang doa ini tetap saya simpan, supaya umatku nanti banyak masuk sorga ketimbang daripada umat yang lain." Nyo simpan doa tu, di hari kiamat nanti nyo baco, supayo kito ko masuak sarugo. Iyo ka masuak sarugo rancana? Ndak ado baniaik ka masuak narako? Singgah di narako sabanta. Jadi taruih ka sarugo tu nya. Walaupun tingga lah sumbayang. Nak jaleh sarugo dulu. Ah, banyak-banyak bersalawat ka Nabi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Mudah-mudahan di hari kiamat kito ditunggu dengan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Sebelum pengajian disampaikan, ambo minta maaf dulu kapado ibu bapak, teman saudara yang biasoe jam 11 ko kini ka lah lalok awak ko. Iyo toh? Tapi dek gara-gara ambo, ambo ko mah bajago jo awak sampai kini baru. Jadi ambo minta maaf, ibu-ibu. Kalau ndak ado lah ambo caramah jam 11 ko, ah, ka lah lalok kito ko. Alah alun pulo tadi bakecek. Alah, jadi ambo maminta maaf ka kito. Dan kemudian ciek lai, lidah dikiak indak batulang, gigi indak bapaga. Tasingguang ka naiak, tagisiah ka turun, tasingguang awak dek ambo, jan diagiah ambo doso. Iyo toh? Kok ka mancari doso, manga jambuah nan di Lubuak Aluang kamari. Cak di Lubuak Aluang banyak doso. Kan iyo? Jadi ambo maminta maaf. Kalau diagiah ambo maaf? Alhamdulillah. Sampai sudah tantu bakecek ambo jo, yo dah. Ambo kalau ka dimaafannyo. Kan iyo? Ah. Lah dibaco kaji dek guru kito tadi. Lah tarang pangana, lah sajuak kiro-kiro, tingga di awak maamalkan sajo leh, kan iyo nak, ah? Ah, tapi sewaktu Buya Hasan Basri sadang duduak-duduak, nampak di inyo seorang pemuda berjubah putiah, barambuik pirang, mamacik tungkek ciek. Manga karajo pemuda ko? manggali kubua nan lamo-lamo. Sakali nyo gali kubua basuo tengkorak, nyo antak talingo tengkorak ko, lapeh tungkek sabaliak. Nyo bukak tungkek, nyo campakan tengkorak ko. Tambah manggali kubua ciek lai. Basuo pulo tengkorak, diantak talingonyo ndak namuah masuak. Kalau nan tadi sampai ka sabaliak, kalau kini indak namuah. Ambiak tengkorak, campakan, tambah manggali kubua ciek lai. Basuo lo tengkorak, nyo antak jo tungkek, lai masuak tapi saparo. Nyo bukak tungkek, nyo cium kaniang tengkorak ko, dikuburkan baliak seperti kubur yang baru. Diagiah bungo, diagiah aia. Setelah itu, Buya Hasan Basri mandakek ka pemuda ko. Lah sanjo ari. Eh, pemuda, lah tigo buah angkau manggali kubua dari pagi, bato ciek angkau salamaikan. Ndak paguno dek ambo nan duo lai ko doh, Buya. Baa ndak paguno? Ambo cubo manggali kubua nan partamo, ambo antak talingonyo lapeh ka subaliak. Nan urang ko lai rajin mandanga kaji, tapi masuak talingo kanan, kalua talingo kiri. Baralek urang di Pinaga, rami dek anak urang Simpang Tigo, mandanga kaji pantang tiga, nan parangai takah tu juo. Eh, urang ko. Ambo campakan, ndak paguno dek ambo doh. Ambo gali kubua nan kaduo, ambo antak talingonyo ndak namuah masuak, ko pakak urang ko. Nuzul Quran, nuzul Quran lah, nan WE acuah tak acuah je. Seolah-olah ndak sato manjadi urang. Ko maaf, kareh kaji ambo, kalau minta maaf tadi, nah. Itu awak kalau sudah aja. Aku aja lain. Ah, ko, ko. Nomor tigo, aku yo. Ambo hantak talingonyo, tibo di tangah-tangah, ndak sampai ka subaliak. Inyo danga kaji, diproses oleh pamikiran, inyo rakuah ka dado. Tanak nasi, uwok lado, tunggu sabanta supayo nyo masak. Danga kaji, rakuah ka dado, tibo di dado pareso sia nan diri awak. Satitiak jadian ka lauik, sakapa jadian ka gunuang, picak buliah dilayangkan, bulek buliah digolokkan. Aku iyo. Anak awak nan mano, eh, Pak? Alah. Partamo je lah. Ha? Nomor tigo. Ai, ko ndak kampanye ke ko doh ko? Iko nan sabana, eh? Ah, ko lah bantuaknyo urang yang lai berkah ilmunyo, ko nan nomor tigo, diproses oleh pemikiran. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Al-Quran yang sangat mulia. Quran ko mulia. Dima turun Al-Quran ko? Di Jabal Nur. Iko namo ko? Jabal Nur lah. Pindah, Pak, Jabal Nur. Iko lah. Iko kebetulan namo surau ko di Jabal, namonyo Jabal Nur. Turun Quran ko di namo bukik Jabal Nur, di ateh bukik tu ado guo namonyo Gua Hira. Lah, namo Gua Hira tu di ateh bukik, namo bukiknyo Jabal Nur. Atapek lo bacaramah di surau Jabal Nur. Ah, itu. Lah, Nabi Muhammad di situ didatangi dek malaikat Jibril. A nan kecek Jibril, "Iqra." Baco. Dijawab dek Nabi, "Ma ana biqari, ambo indak mambaco." Tolong ati-ati tafsiriah hadis. Iko panah ambo mandanga manusia, "Ma ana biqari, ambo ndak pandai mambaco." Tafsiriah pandai ndak ado di sinan doh. Ma nafiah artinyo tidak. Ana artinyo saya. Bi harfu jarin atau huruf khafad artinyo dengan. Qari isim fa'il artinyo urang mambaco. Indak ambo dengan urang mambaco. Nan pandai indak ado baso Arab di situ lah. Ako tolong ati-ati. Nabi manjawab, "Ma ana biqari, ambo indak mambaco." Ndak ado di situ doh, ambo indak pandai mambaco. Jan dirandahan Nabi kito. Sadangkan umat jo lai pandai, apo lagi Nabi. Baa Nabi mangko ndak mambaco, itu maaja umat untuak berjiwa tawadhu atau randah hati. Iqra, baca, ma ana biqari, ambo indak mambaco. Iqra, ma ana biqari, ambo ndak mambaco. Langsuang dipangkulah Nabi ko dek malaikat Jibril. Di dalam satu riwayat, sampai payah Nabi bernapas. Payah Nabi mangok. Apokoh Jibril berang kapado Nabi? Bukan seperti itu. Kenapa? Karena Jibril ko melepas rindu kapado Rasulullah. Barindunyo, sebelum Adam jadi, nur yang bernamo Muhammad alah sudah dibueknyo dek Allah. Di ma latak nur tu? Di sudut arasnya Allah. Iko nan ditonton dek malaikat Jibril satiok wakatu, indah di baliak nan indah, rancak di baliak nan rancak. Di kampuang tanah Adam jadi, lah sudah limbago Adam, mako dimasuakkanlah nur nan ka manjadi Muhammad di limbago Adam tu. Sainggo Jibril ka mancaliak nur di sudut aras Allah, ndak nampak dek inyo lai. Kama pai inyo? Sedangkan nur itu adalah tu nan ka jadi Nabi Muhammad. Bilo basuo lai, tu mah di Jabal Nur di Gua Hira. Bara lamonyo gati, ibu bapak. Jarak Adam di pado Nabi bara jauahan. Sinan mangko basuo. Jadi, dek rindu malaikat Jibril, tu mangko dipangku gadangnyo Nabi Muhammad. Artinyo apo? Melepas kerinduan. Akhirnyo dilapehkan, Nabi turun, pai pulang, "Zammiluni, zammiluni, zammiluni." Selimutkan aku, selimutkan aku, selimutkan aku. Ah, itu. Akhirnyo baa, lah sembuh Nabi, dibuek perbekalan lagi dek Siti Khadijah, Nabi tu pai lo baliak. Nabi pai baliak. Tibo lo dalil, tibo pulo baliak wahyu, "Iqra, baca." Tetap Nabi manjawab, "Ma ana biqari, ambo ndak mambaco." "Iqra, baca." "Ma ana biqari, ambo ndak mambaco." Akhirnyo dipangku lo baliak. Sabananyo sayang sangaik Jibril ko kapado Nabi. Akhirnyo pulang baliak balari, "Dassiruni, dassiruni, dassiruni." Selimutkan aku, selimutkan aku. Itu dalilnyo mustarak. Berbeda lafaz, satu makna. Akhirnyo baa, dicubo dek yang namonyo Siti Khadijah. Iko suami ambo ko kanai goda dek iblis ko, setan atau namus. Nan namus ko gelar malaikat Jibril. Sadangnyo mandingin tun, dibukaklah lampok batihnyo dek Siti Khadijah. Nyo naiakkan roknyo saketek ka ateh, setelah dinaiakan, langsuang baranti dingin Nabi Muhammad. Barati ko Jibril. Sabab Jibril ko indak amuah mancaliak aurat perempuan. Akhirnyo baa, tambah diberi persiapan kapado Nabi, "Silakan, wahai junjungan, engkau akan menjadi orang besar, engkau akan menjadi utusan Allah." Tarus baliak. Tibo bermunajat di Jabal Nur, di Gua Hira, datang lo Jibril baliak. "Iqra, baca." Nyo jawab, "Ma ana biqari, ambo ndak mambaco." Akhirnyo lah sampai tigo kali nyo jawab, "Ma ana biqari, ambo ndak mambaco." Disampaikan dek Jibril, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram." Bacalah dengan namo Tuhan engkau. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan nama Tuhan yang telah menjadikan engkau. Jadi, mulo partamo awak disuruah mambaco dengan namo Allah. Itu mako sampai mulai partamo, asa jo kito mulai baco Bismillahirrahmanirrahim. Ka makan, Bismillahirrahmanirrahim. Ka minum, Bismillahirrahmanirrahim. Ko lah abih nasi satangah sia, Bismillah, alun juo takaja mambaco lai. Ado lo urang siko tu? Ndak. Baco Bismillahirrahmanirrahim. Pokoknyo, baco dengan namo Tuhan. Alam takambang ka gati guru, mambaco nan tasurek, mangaji nan tasirek. Dibaco dengan namo Allah. Kok malangkah awak bismillah dengan Allah. Makan awak bismillahirrahmanirrahim. Ado dahulu seorang padusi, dek acok mambaco namo Allah, bagala baliau Si Upiak Bismillah. Si Upiak Bismillah galanyo. Inyo bisa lo kalah namo dek parangai. Namonyo ndak itu doh. Tapi dek acok mambaco bismillah, sainggo bagala Si Upiak Bismillah. Ayah lah maningga, induak bansaik, karajo induak manyupah ka parak urang. Parangai Si Upiak Bismillah ko rancak, awak rancak pulo. Suatu kali peristiwa, adolah urang nan paliang kayo di nagari itu, ingin ka maambiak Si Upiak Bismillah untuak manjadi calon istrinyo. Akhirnyo baa, didatangi urang tuonyo sadang di parak. Tibo di sinan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Bu." "Iyo." "Ibu urang tuo Si Upiak Bismillah?" "Iyo." "Ai ko ka datang ambo ka ibu ado. Ambo katuju bana anak ibu. Ingin maambiak anak ibu manjadi calon istri ambo. Baa dek ibu?" Kok awak urang bansaik tantu raso dapek durian buntuah awak. Awak bansaik suami indak ado, kini urang kayo malamar anak awak. Barati indak raso masak durian sakali musim tu, arati tu. Kan iyo nak? Akhirnyo yang biaso pulang jam 6, jam 4 pai pulang. Tibo di rumah, "Nak." "Iyo, Mak." "Ado baudang di baliak batu, batunggua di baliak panabangan." "A tu, Mak?" "Tagilan dek ati nak manyabuikan, tagilan dek mato nak pacaliakan." "Apo namo itu, Mak?" "Mudah-mudahan kandak buliah pintak balaku, mukasuik sampai di ama pacah." "Apo namo itu, Mak?" "Iyo ko carito e, Nak. Angkau, Nak, dilamar dek urang nan paliang kayo di nagari ko. Baa dek angkau, Nak?" "Kalau dek awak bakecek amak je deh. Kalau iyo dek amak, awak iyo lo. Kok indak dek amak, awak indak lo." Iyo takah tu lo Si Upiak Bismillah nan ado di siko ko. Nyo kaji awak ko oto Mak Etek, ojo oto Mak Datuak, pai manabang ka Kota Padang. Sungguah pun kawek nan ka dibantuak, ikan di lauik nan ka diadah. Diadoh ka awak. Lah, liek buah jo mandanga lai. Ha, kok sapakaik lai, alhamdulillah. Akhirnyo baa, singkek carito, lai namuah. Terjadilah pernikahan. Baralek gadang 3 ari 3 malam. Dibiayakan dek urang kayo. Sabab di kampuang urang tu, urang kayo tu banyak pitih. Babeda jo di kampuang ambo, kalau di kampuang ambo urang bansaik kurang pitih. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Akhirnyo baa, kironyo Si Upiak Bismillah ko dapek dinyo suami agak kurang rancak. Sabab Si Upiak Bismillah ko acok mambaco bismillah. Inyo berang baa mangko acok nan mambaco bismillah. Sadangkan maimbau muda sakali-kalinyo, iko Si Upiak Bismillah, adi baco bismillah acok-acok. Ado cemburu sosial, tapi indak nyo caliak ado, dalam ati ado raso buruak. Bismillah ko Si Upiak Bismillah, ka minum, bismillah, ka mamasak, bismillah, ka mandi, bismillahirrahmanirrahim, babaco sadonyo bismillahirrahmanirrahim. Kironyo baa, Caro ka mamberang si Upiak Bismillah ko ndak bisa. Tapi awak ka ingin berang ka dakek inyo. Akhirnyo, baa, dicari jalan dek suami ko. Nyo imbau kawan 10 urang datang ka rumahnyo bisuak. Nyo sampaian ka si Upiak Bismillah, "Kawan ambo datang ka rumah bisuak 10. Tolong buek makanan lamak, enak lagi bergizi." Insya Allah. Pas tibo bisuak, si Upiak Bismillah lah mambuek makanan nan lamak, enak bergizi. Lah sudah, disungkuik jo tuduang, istirahat di kamar. Ndak bara lamo, tibolah kawan suami ko 10. Nan limo urang nyo suruah duduak, nan limo lai inyo suruah ka dapua tolong campakan apo nan nampak. Nampak nasi tolong dibuang, nampak samba tolong digaduang ka bawah. Beko ambo suruah si Upiak Bismillah maidangan, kan ndak ado nan ka nyo idangan tu doh, supayo ambo berang ka dakek inyo. Mancari jalan untuak ka mamberang. Akhirnyo, dicampakan sadonyo. Lah habih, babaliak nan balimo tu. Lah sudah, lah, duduak. Duduak. Eh, si Upiak Bismillah. Idanglah kami lai, kecek suaminyo. Ko kawan lah tibo. Mulai inyo tagak, a nan inyo baco? Bismillah. Sampailah sampai sudah. Ah, nyo buka pintu. Bismillahirrahmanirrahim. Dibuka pintu. Mulai bajalan. Dibuka tuduang nasi. Alhamdulillah, nan samba takah tu jo dapatnyo. Nan nasi elok jo nyo. Nyo ambiak samba, nyo bao ka tangah, nyo angkek. Tabik cameh kawan nan 10 tadi. Iko bana barang nan bacampakan tadi, kini baa mako iko lo nyo angkek. Cubo bayangkan. Dek barakaik mambaco Bismillahirrahmanirrahim. Cubo bayangkan. Pi tibo di rumah, beko jadi pacampak-campak nyo ka sadoranyo. Beko dari mambaco Bismillah, beko tibo di rumah, abang ado ajo turun ka sadoranyo. Ah, itu. Iko kesaktian Bismillah. Lah salasai itu, tetap jo makan, baa caronyo? Akhirnyo baa? Nan niaik buruak dalam ati indak mau ilang doh, Pak. Walaupun ndak nampak di lua, di dalam ati ko buruak. Ndak lamo kemudian, kecek suami ka dakek si Upiak Bismillah, "Si Upiak Bismillah, ambo ka pai marantau, ka manambah kayo." "Kalau itu keputusan junjungan, ambo ndak bisa lo malarang doh," kecek si Upiak Bismillah. "Silakan." Pai nyo kalua, nyo cari ula gadang, masuakan ka dalam peti, inyo capuik kawan, "Tolong antaan ka rumah si Upiak Bismillah, kecekan ka dakek inyo, suami angkau bakirim ameh sapeti." Tapi mancaliaknyo jan di muko urang banyak, abih ameh ko beko, caliak wakatu inyo sorang. Lah tibo kawan nan 10 ko, babao peti ka rumah si Upiak Bismillah. Ah, sabalun diagiahan, nyo agiah kecek si Upiak Bismillah ko dulu. "Eh, si Upiak Bismillah, bauntuang kau dapek suami. Mulai barulah nyo kiriman angkau ameh sapeti. Ko ameh kami bao. Tapi pasannyo, ndak buliah mancaliak di adapan urang banyak. Kok ka mancaliak, caliak sorang-sorang. Kok takatun, ataalah ameh ko ka dalam kamar ambo," kecek si Upiak Bismillah. Bahangkek ka dalam kamar. Ayolah. Siang lah abih, malam tibo. Mulai ka mancaliak, mulai maambiak anak kunci. Bismillah. Ah, kali sampai dua. Bantangan anak kunci ka induak kunci. Ah, sudah lo dua. Baputai anak kunci. Babuka induak kunci. Batanggaan ensi. Babuka sawok peti, kironyo iyo basobok ameh. Ko karajo Allah, ko. Kalau Allah mampabuek, Innama amruhu iza arada syai'an an yaqula lahu kun. Kalau kun, kecek Allah, fayakun. Gerakan refleks, inyo ambiak lo ameh ko sakaruik gadang. Ko karajo Allah. Lah nyo ambiak sakaruik gadang, antah sakilo, antah 2 kilo, nyo tutuik lo baliak. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bisuak, nyo jua ameh. Mungkin suami sagan lalok di rumah, rumah buruak. Bajua pitih, bacari urang tukang, babangun rumah 3 bulan sudah tingkek duo. Sabab pitih banyak, ameh lah bakilo bajua. Tapi ndak nyo caliak-caliak nyo ameh ko lai. Itu jo nyo nikmati. Lah 3 bulan, suaminyo lah mandanga-danga. Indak jo ado urang maimbau ado. Ah, ko ndak lo ado urang maimbauan. Kiro indak ado urang maimbauan, weh, lah basuo-suo jo pulang lai. Nyo urang laki-laki ko ka takai ko bebo. Kalau ndak dijapuik, weh, pulang. Nyo tagak tu. Nah, jolong partamo dah tangguang bagi ye dah. Awak dah kini cagai ye deh. Tapi ko ditahan lo santiang, indak diimbau, eh. Awak emang coba. Aku lagi, lagi, lagi. Nah, jadi, batanyo di rumah urang di muko, "Eh, Bu, rumah buruak tantang rumah gagah nan batingkek duo ko di ma nyo, ah?" Ah, Sutan ndak tahu. Tapi Sutan mangiriman ameh sapeti. Lah mulai tamanuang. Lah mulai manggete di tangah ari tapek. Nyo di muko rumah batanyo ka. Si Upiak Bismillah sadang manyapu, nampak suami. Tantu nyo kaja. Lah takah tu nah buruak suami, tapi buruaknyo tu ndak sampai ka si Upiak Bismillah. Diandokkan dek Allah Ta'ala, kalau barakaik mambaco Bismillahirrahmanirrahim. Ko pangka kaji jo baru banyak lah, jamaah. Ha. Jadi, nyo turuik, onde, lah tibo junjungan kironyo. Ah, basalam jo suami ko. Caliak, caliak, caliak mari. Caliak, salam, basalam. Lah, ah, diambiak tangan suami ko. Ah, basalam. Ah, ko dapek neh. Ah. Tangkah tu basalam ka suami ko. Iko kadang-kadang basalam ka suami tangkah urang manurunan kaji ja. Sudah tarawih, wee tagak, suami e duduak. Ha. Nyo basalam ko manyimpuah awak, kuak, kalau nak, ha. Malu awak, Buya, iyo manga di muko urang basamo dibuek dulu. Beko tibo di rumah, ajo. Iko jan galang-galang ko, jo. Mulai. Sucak tu, eh. Ah, jan galak, ajo. Ko kito baduo, jo, golong, golong, ajo. Ha. Ado yang suam-suam dulu. Iyo, baduo-duo jo cubo dulu. Ha. Ha, itu. Baa mangko takah ko rancak rumah si Upiak Bismillah. Ambo jua sangenek ameh tu jo. Banyak juo lai ambo tingga di toko ameh. Jadi banyak tu di peti pun ndak bawawai sudah itu doh. Kalau ndak ingin mancaliak ajo, caliak lo lah beko. Jadi, siang lah abih, malam lah tibo, nyo mintak anak kunci, tapi nak mambaco bismillah lah. Suami ko ndak salamaik lo bismillah, ndak tahu, eh. Nyo tutuik pintu. Lah sajam ndak jo kalua. 2 jam ndak jo doh. Akhirnyo dibukak pintu, ndak amuah tabukak doh. Bacari urang bagongkeh. Pas tabukak pintu, kiroe kapalo urang ko lah masuak dalam muncuang ula. Ula lapa 3 bulan ndak diagiah makan. Kini mancubo kapalo ula. Apo kati? Indak ka lalu dibueknyo. Ula mati, nan suaminyo ko mati pulo. Si Upiak Bismillah lah jadi urang kayo, nan ameh banyak juo baru di toko ameh, nan awak masih mudo matah baru. Dek barakaik mambaco bismillah. Takah tu bana kalau dibaco namo Allah. Jadi, kok ado awak bakadai bagai. Tolonglah baco bismillah acok-acok di kadai tu, supayo tabuka ati urang mambali. Sabab bismillah ko bismillahirrahmanirrahim. Kalau lah batumpuak Rahman jo Rahim Allah ka dakek awak, tabuka jo ati urang balanjo ka kadai tu. Kana mintak naikin kamari. Baco jo lah bismillahirrahmanirrahim, banyak-banyak. Ndak banyak-banyak doa. Apo guno e kaji lapeh nan di pucuak samantaro di pangka buah masih banyak? Kan iyo? Ah, tun. Jolong partamo tibo Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Apolagi di dalam bulan puaso ko. Labiah elok lidah awak mambaco nan elok-elok. Sabab salah satu nan dirindukan dek sarugo, urang nan bisa mamaliaro lidah. Ado ampek dirindukan sarugo. Al-jannatu mustaqatun ila arba'ati nafar. Sarugo rindu kapado ampek parkaro. Kalau basobok nan ampek ko, indak inyo ndak ingin masuak sarugo doh. Sarugo tu maimbau urang tu supayo masuak ka inyo. Ma partamo, talil Quran, urang nan mambaco Al-Quran. Nan kaduo, wa hafizil lisan, urang nan bisa mamaliaro lidah. Tapi mamaliaro lidah ko jan bakalabiah bana. Ko ado lo ngku mangaji, "Oh, ibu-ibu, puaso ka masuak. Tolong ati-ati jo lidah. Namo suami jan disabuik-sabuik. Kok ndak pandai baajo ba-oi gai. Pi jan disabuik namo e." Kebetulan adolah sorang. Namo suami e Aman. Wee, ka babuko kan dibaco Allah malakasun tu, babika aman tu. Kan pakai aman. Waktu wee ka babuko, Allah malakasun tu, babika ah. Takana ungku tadi deh. Ungku lah malecek. Namo suami ndak buliah disabuik. Ko bakal boleh kau. Kau deh. Taman mo. Allah malakasun tu, babika ah. Ka di HP ungku, nomor e ndak lo ado. Kasudahnyo nyo ambiak aliah sorang lai. Allah malakasun tu, babika udaku. Walah. Ah, ko. Ko lah malampau kau. Ndak iko nan disangajo lah. Nah, kalau iko terlalu, buliah dipaliaro lidah, tapi jan bakalabiah bana. Kalau pakaro doa, taruih je lah. Sabab Allah malakasun tu, bagi engkau aku berpuasa. Wa bika amantu, dengan engkau aku beriman. Bukan sangajo namo, tapi doa. Ndak ba disabuik doh. Samo lo takah bapak babini baduo. Sorang banamo Hasanah, sorang banamo Fatimah. Sudah mandoa, sudah sumbayang, baco doa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Taman uang Fatimah. Ndak cinta jo ko kawan. Bini lah jaleh duo. Sorang Hasanah, sorang awak Fatimah. Batu uni Hasanah jo nan mandoa tadi. Nan awak indak. Didanga beko sakali lai. Kalau indak juo lai, awak demo jo beko sadang mandoa lai. Sudah sumbayang asa, mandoa lo suami ko baliak. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Lo salasai mandoa, tibo Fatimah ka muko. Baranti! Eh, apo carito ko Fatimah? Ah, kaba ko bangi-bangi, baa ko sadang mandoa ko? Bini ajo kan baduo. Manga ka bini lo lapeh sadang mandoa ko? Sorang Uni Hasanah, sorang ambo Fatimah. Ambo danga sajak tadi, ajo Hasanah ka Hasanah jo mandoa. Nan ambo baa lagu e? Oh, itu caritonyo. Doa sumbayang kan banyak jo beko lai. Ha, cubolah. Tibo sumbayang magarik, sudah sumbayang, mandoa jo ko. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati Fatimah, wa qina azabannar. Lah sanang ati? Ah, suyo. Kok tangkak ko bantuak urang, kok ongok raya urang e kan? Ongok raya. Kalau ongok raya ko ongok basalahan. Tolong diaja bini tu, hai Fatimah. Nan hasanah nan Ajo baco ko bukan sangajo namo, tapi kebaikan di ateh dunia, kebaikan di akhirat, takah tu nek. Indak Quran nan ka dialiah doh. Iko hasanah dituka jo Fatimah. An karano baa, ndak amuah batanyo, ndak lo amuah baguru. Lah, ko nan dirinduan sarugo, urang nan bisa mambaleh rindah. Kemudian, wa mut'imil jai'an, urang magiah makan urang sedang kelaparan. Pi ndak tangah ari bisuak doh. Beko bisuak tibo lo urang tangah ari mamintak nasi. Ako sasuai na kaji Buya malam tadi ko. Ako ah, agiah makan. Indak rindu sarugo kalau bulan puaso ko lah. Berang kasudahannyo. Nan kaampek nan dirindukan sarugo, wasaimina fi syahri Ramadan, urang bapuaso di dalam bulan suci Ramadan. Ko makin. Lah jaleh dalam Quran dibaco dek anak kito tadi. Kan lah jaleh. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sabalun sudah, Allah mambaco nan partamo jo dulu. Ya. Apo arti e? Hai. Wahai. Anu sampai kile, ya bana jo baru. Wahai. Ya. Wahai. Mancaliak sagalo makhluk ko sadoe. Sabab Tuhan nan maimbau. Urang maliek. Baruak maliek. Kambiang maliek. Kabau maliek. Baa kok maliek? Sabab inyo batuhan lo. Kan Tuhan nan maimbau. Ya, wahai, mancaliak kasadonyo. Kiro e ditaruih ne dek Tuhan. Ya ayyuhallazina amanu. Wahai urang-urang bariman, tamanuang kabau. Tamanuang kambiang. Anak kecek kambiang ka baruak-ruak. Bato manaku-naku. Anak kecek baruak tadi mangko mancaliak awak ambiang. Dek hoi jo kecek Tuhan, tu mangko sato lo awak maliek. Kiro e nan diimbau e tu ndak awak doh. Urang baiman, tu mangko ambo lah manaku-naku jo lai. Abau, abau, abau. Awak iyo manaku lo aja. Wah, ndak ka mancaliak-caliak doh. Sabab awak ndak taimbau doh. Sia nan diimbau dek Allah? Orang beriman. Apo nan diimbau ne dek Allah ka dakek urang beriman ko? Kutiba alaikumus. Diwajibkan atas kamu berpuasa. Ka dakek sia? Ka dakek nan taimbau ko. Ah, jadi di awak tasarah. Kalau mangaku awak taimbau, puasolah. Tapi kok mangaku indak taimbau, jan cameh nan kawan awak lai ado. Tu mano manaku-naku tadi. Ha, jan cameh. Kalau puaso awak, urang baiman kawan awak. Indak namuah puaso, nan kawan tetap ado. Tu mah nan indak taimbau tadi. Ha, kan iko. Jadi tasarah nan ndak bakawan jo urang baiman awak. Jadi, kalau nan ndak bakawan jo nan indak taimbau tadi, jadi pulo. Piadoh lo di kampuang ambo, urang puaso we makan. Nasi lah taambiak, nyo singkokan pintu dapua. Sudah tasingkok pintu dapua, kiro di balakang rumah kabau sadang makan pulo. Ah, samo awak, ye, kecek kabau. Nan puaso kan urang, kecek. Ah, tu adoh lo tu di kampuang ambo. Ah, insyaallah di siko samo je, ya. Rahimahumullah. Ah, itu. Jadi, di awak kuatkan keimanan, yakinkan akidah kito kapado Allah. Bulan suci Ramadan, Ramadan artinyo pembakaran. Kito baka doso nan kito karajoan. Tanamkan di dalam diri kito, duduak dengan wujuik Allah, bagarak dengan garak Allah, dalam la ilaha illallah. Banyakkan zikir kapado Allah, sabab zikir tu nan bisa untuak manenteramkan hati awak. Nan awak ko ka maningga, awak ka mati, Ramadan tahun bisuak alun tantu ka basuo jo awak lai. Kan iyo nak? Iyo ka mati kito ko, Ibu. Iyo ka mati. Patuiklah ambo caliak bantuak-bantuak urang ka mati. Kironyo iyo. Lah ado tando ka mati nampak dek Buya. Alah. Banyak. Dicaliak kulik lah banyak anak kanduang. Diresek uban lah banyak manabuah, gigi lah banyak anak guguah, mato lah mulai kabua-kabua, anak katuju makan bubua, dibawo duduak alah suko maunjuak-unjuak, lah manuangok pintu kubua, lah banyak nan maunjuak-unjuak, lah ampia-ampia tadi buah. Mano nan maunjuak taruih jo lah. Iyo panek dipangaan. Ambo bukan managahan maunjuak, tapi mangecek tando-tando ka mati. Ah, itu tu nyo ibu bapak. Kayo nak, mati ko kan ndak tantu na awak lah. Kadang-kadang ibu-ibu dahulu mati ambo kudian. Kadang-kadang ambo kudian ibu-ibu dahulu. Ndak dapek na awak dah. Nan jaleh sampai aja mati. Kadang-kadang elok jo malam ko nyo. Galak-galak jo nyo. Bisuak pagi lah tibo jo urang maimbauan. Uni nan basanda di suduik tu lah dulu. Jadi caliak lo kecek ko iyo lo ko. Ko contoh ko nyo ko. Anak kecek awak di siko, alun patuik uni tu mati lai ko. Malam tadi galak jo samo kami baru. Bato kini lah mati jo pagi. Baa ndak patuik, eh? Galak, eh, malam, mati, eh, pagi bisuak. Baa ndak patuik? Nyo nan ndak patuik mati malam kini ko, bisuak pagi sahur nampak galak-galak di suduik. Aku yo ndak patuik. Tapi kalau kini galak, bisuak mati, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabab nan mati ko susah. Baa mangko susah, ndak panah awak cubo dahulu doh. Indak lo panah diansua-ansua doh. Indak lo panah dipagurui doh. Kok tempang caro mati, ndak bisa diulang baliak doh. Ah, oh Tuhan, kurang la ilaha illallah, Allah, eh, tolong iduikkan baliak. Alun cocok lai, ndak ado carito. Nan jatah iduik sakali nyo ibu bapak. Ancak gagal calon bupati, bisa diulang baliak. Gagal calon dewan, bisa diulang. Gagal calon wali, bisa diulang. Tapi kalau gagal caro mati, ulang ndak ado lai, ibu bapak. Ko nan paliang babahayo, Bapak. Jadi oleh sebab itu, nan indak bisa diulang ko, harus banyak-banyak persiapan awal. Harus banyak persiapan. Ah, jadi mudah-mudahanlah, karano kito sahur beko ka jago pulo, kan iyo tu nak? Ah, mungkin nan kaji ambo sampai di siko, karano ambo mangaji Nuzul Quran ko tanggal 26 ari Sanayan. Iyo toh? Samantaro perbedaan ari ko jam 12 lewat manjadi tanggal 27. Kalau ambo taruih ajo, berarti overdosis. Tamu tidak diundang. Ah, jadi, yang pado takatun, cak ambo sudah jo lai. Kok panjang umua, sehat badan, mangaji malah kito baliak ko ado wakatu. Iyo toh? Kok indak moko makini alah. Kan lah basobok kito kini ko. Kan alah basuo kito. Alah ado tu mah diizinkan dek Allah kito bertatap muka. Mungkin nan kaji ambo iko lah, masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik, boneh naiakkan ka rangkiang, ampo tinggakan di balerong, salah dek ambo nan batanam. Nan elok sajolah bawo pulang, nan buruak tolong dicampakan. Indak amuah tacampak nan buruak, kalian lubang tibo di rumah, masuakan nan buruak tu ka dalam rumah. Ndak amuah ilang doh Buya Pagadang lubang e jo awak-awak ge masuakan ka dalam rumah. Insya Allah tu ilang kasadonyo. Lah, sapanjang kaji ko, kok ado nan ka batanyo buliah, tapi jan payah-payah nah. Kok ka batanyo ka ambo nan dapek di ambo jo tanyoan. Kok indak dapek di ambo, ndak usah batanyo, mancari payah ja. Pi nan ditanyo ko ado manfaat e. Jan samo takah dulu nan batanyo ka ambo. Batanyo ciek Buya, iyo, sia nan manyunaik Nabi Adam? Nan manyunaik Nabi Adam lah ditanyo dek kaki ambo. Sadangkan ayah awak jo lah tahu sia nan manyunaik. Ibu Nabi Adam lah ditanyo dek awak. Sia nan manyunaik, asiang-asiang je lah ditanyo. Kan itu ah. Jadi kalau ndak ado nan ka ditanyoan, ikolah kaji dahulu, mudah-mudahan berkah. Terima kasih semua perhatian. Mohon maaf atas semua kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.